Qujanaq, siullermik qujanaq najuuttunut maanga tusagassiorfinni katersortitsinnut Naalakkersuisuninngaanniit. Siornatigut oqaatigineqartarnikut uteqqinngikkaluarlugit maannakkut ilungersunartumik inissisimanerput oqaatigiumavara. Ulluni kingullerni pisimasut ineriartornerlu qiviaraanni paasilluarsinnaavarput Naalakkersuisuninngaanniit innuttaasut akornanni ernumanermik pilersitsisimappat. Ilungersunartumik inissisimanerput suli ilungersunarnerusutullusooq isikkoqarsinnaasoq taanna pivoq, taamaattorli uivertoqassanngilaq. Pisut aamma eqqarsaatigalugit taamaammat Naalakkersuisuni iliuuserineqartariaqartut tamaasa ingerlatereerpagut, ataavartumillu aamma iliuuseqarnigut pilersaarusiortuarlugu. Naalakkersuisuninngaanniit annertusisamik aqqutit eqqortut atorlugit oqaloqatigiinnissaq toqqaannartumillu attaveqarnissaq sulissutigaarput. Aammaartumik Naalakkersuisuninngaanniit erseqqissarumavarput suleqatigiinneq ataqqeqatigiinnerlu nunat killiit akornanni piunikoq ukiorpanni taanna aallaavigalugu sulerusukkatta, igalukumi isumaqatigiissut aallaavigalugu eqqisseqatigiinneq pioqqullugu suleqatigiinneq pitsaasoq ingerlakkusukkatsigu. Qinigaaffinni arlaqartuni ukiorpannilu USA-mut suleqatigiinneq ingerlanikuuvoq, suleqatigiinnerullu annertusarnissaa taanna angujuartuarsimavaa Naalakkersuisut. Taanna niuernikkut, inuussutissarsiornikkut, politikkikkullu ingerlanneqarnikuuvoq. Nunarput matua annertunerusumik suleqatigiinnissamut ammajuaannarnikuuvoq. Kalaallit Nunaat soorunami anguniakkani kissaatigisanilu ersarittumik oqaatigissavaat, aamma oqaatigiuassavaat. Maanna uteqattaarinngikkaluarluta nunatsinninngaanniit oqariartuutigineqarnikut ataatsimoorfigineqarnikullu Naalakkersuisuniit attappagut. Pisulli kingulliit aamma takutippaat sakkortusisamik iliuuseqartariaqarneq, taannalu suliaraarput. Oqarnittut Naalakkersuisuninngaanniit sumiluunniit eqqisseqatigiinneq, suleqatigiinneq, ataqqeqatigiinnerlu salliullugu nunarput suliuaannarnikuuvoq. Aamma taamaattuassaaq. Ujartussuarpullu aamma taanna ingerlanneqarnissaa. Nuna tamaat akornanni malitassat, nuna tamalaallu akornanni inatsisit tunngaviillu ataqqinninnermi aallaaveqartut, aamma isumaqatigiissutaareertut ammasumik eqqartuiffigeqqinnissaanut nunarput piareersimavoq. Taanna ersarittumik naqissuserusuppara. Piffissap matumani ataatsimoornissamik pisariaqartitsivugut. Innuttaasut akornanni ataatsimoorneq takutittariaqarparput. Kisianni aamma nunat suleqatigiit akornanni, ilagiit akornanni ataatsimoorfeqartariaqarpugut. Nunat killiit suleqatigiinnissaat qaqugumorsuaq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Naalakkersuisullu tamanna annertusisamik suliniutigalugu aallartereerput. Nangittumillu soorunami taanna ingerlatiinnassavarput. Oqaatigissavara nunarsuarput allanngoriartornerani piffissanilu kingullermi nalaanneqartut nunarsuatsinni eqqarsaatigalugit. Aatsaat taamak nunarsuarmioqataasugut pisussaaffeqartigivugut suleqatigiinneq ataqqeqatigiinnermut aallaaveqartoq ingerlanneqarnissaanut. Taamaammat aqqutit eqqortut atorlugit oqaloqatigiinnermut ujartuinerput, suleqatigiinnissamullu ammanerput, nunattalu anguniagai nammineerluta ersarissumik anguneqartarnerat annertusisamik ingerlatiinnassavarput, kingullertullu pingaarnertut Nunat killiit suleqatiginerat tassanilu aamma pingaarutilerujuttut NATO aqqutigalugu suleqateqarneq annertusassavarput. Taakkua suleqatigiinnermi maannakkut piusumi avaqqunneqarsinnaanngillat. Naalakkersuisuni matorput ammajuaannarnikuuvoq sulilu taamaassalluni. Naggaterpiaani ataatsimoornissamut oqariartuutiga uterusuppara. Piffissaanngilaq uivernissamut. Piffissaanngilaq ernumanissamut. Taamaattorli Naalakkersuisut soorunami ilungersunartutut tigullugu sakkortusisamik suliaqaqqinnissamik ingerlariaqqinnissamik suliaqarput. Taannalu suleqatigiit akornanni ingerlaleruttorpoq. Qujan. Sarmitsiaminngaanniit Kassaaluk. Nammineerlutit, Jens Frederik, oqaatigivat sakkortusisamik suleqatigiit suliaqartut taamatullu aamma NATO-mi iligut arlaatigut suleqataasasut imaluunniit tapersersuisut oqaatigereernikuuat. Uani Amerikap Venezuela uagutsinniit tigujuminaannerusoq unnuami imaaliallaannaq tiguaa. Nunarput suli ajornannginnerusumik tigoriarsinnaavaa. Arlaatigut upalungaarsimanermut pilersaaruteqarpisi? Qujanaq, siulleq pingaartippara oqaatigissallugu nunarput Venezuelamut sanillersuunneqarnera taanna pissusissamisoortutut isiginngilara. Uagut iligivagut. Nunatsinni ingerlatsinerput tamat oqartussaaqataanerani aallaavilimmik ingerlanikuuvoq, suleqatigiinnerlu ukiorpanni ingerlanikuuvoq. Taamaattorli sanillersuunneqarnera ilaatigullu aamma ernumatitsinera, tamakkiisumik qiviarutsigu, oqariartuutit nunarput pillugu pineri piffissami tassani taanna ernumatitsisoq paasisinnaavara. Nunatsinninngaanniit sulissuterput, sakkortusisamillu suliaqarnerput, tassaavoq nuna tamalaat akornanni oqaloqatigiinneq, sakkortusisumik ingerlapparput. Siornatigut Amerikkarmiunut oqaloqatigiinneq toqqaannarnerusoq pitsaanerusorlu pilersinniarneqarnera siornatigut iluatsinnikuunngitsoq maannakkut taanna sakkortusisamik aamma malersorlugu ingerlapparput. Pingaartumik suleqatigiinneq nalinginnaasoq pitsaasorlu utertittariaqaratsigu. Oqassuunga maannakkut Naalakkersuisuninngaanniit takorluunngilarput unnuami, aamma tassani inissisimasoqanngilaq unnuami Amerikkarmiut tikeriasaarlutik arlaannik iliuuseqassasut. Tassaniittoqanngilaq, taamaammat uivissanngilagut. Oqaloqatigiinneq pitsaasoq utertissuarput. Upalungaarsimanissamut tunngasoq nalinginnaasumik ataavartumik misissuiffigaagut, aamma qulaajaaffigaagut, taanna soorunami aamma maannakkut ingerlavoq. Malitseqartumik. Amerikamut toqqaannartumik oqaloqatigiinnerit aammaarlusi ingerlateqqinniarsarigisi. Siornatigut misileereersimagussi sunamita peqqutaava iluatsissimannginneranut? Tassa taanna apeqqut pitsaavoq. Maannakkut iliuusigut sakkortusisamullu attaveqarnerput taanna ingerlapparput. Aamma pisut eqqarsaatigalugu maannakkut takusinnaavarput nunarsuarmioqatigut amerlasoorpassuit qisuariartut. Taannalu aamma uagutsinnut soorunami pisussaaffiliivoq. Taamaammat suleqatigiinnik nukittorsarnissaanut nalinginnaasunngortinnissaanullu iliuuseqarneq maannakkut ingerlapparput. Aamma angorusupparput pingaartillugu toqqaannarnerusumik oqaloqatigiissinnaaneq tusagassiorfitsigut ingerlaannanngitsumik anguneqassasoq. Taanna maannakkut suliaaleruttorparput. Ulinna Sermitsiaminngaanniit. Una oqaatigisat aqqutit eqqortut toqqaannaanerusumik oqaloqatigiinnissaq anguniarlugu. Nassuiaatilaaruk sunaava aqqut eqqortoq. Massakkut oqarfigiinnarsinnaanngilagut præsident Trump maanga nunatsinnut aggersarpakkit toqqaannaq oqaloqatigisariaqarakkit. Nassuialaaruk aqqut eqqortoq qanoq ittuusoq. Tassa aqqutit eqqortut ataqqeqatigiinnermillu aallaavillit nuna tamaviisa ilisimavaat. Aqqutit eqqortuunngillat tusagassiorfitsigut oqariartoqattaarneq. Aqqutit eqqorput uagutsinnut toqqaannaq attaveqarneq. Taamaattoqarnikuunngilaq. Uagut taanna ujartorparput. Aqqutit eqqortut atorlugit suleqatigiittut, kammagiittut, ataqqeqatigiinneq aallaavigalugu ingerlassuugut. Aamma taanna sakkortusisamik ingerlapparput. Qulakkeerusukkatsigu una avataani oqalunneq tusagassiorfitsigullu oqaaseqaqattaarneq taanna pioneerutsikkusukkatsigu suleqatigiinni nukittooq pitsaasorlu nunatsinnut iluaqutaasussaq angorusukkatsigu aamma upperaarput taanna angussallugu. Du siger i dag, at Naalakkersuisut har gjort alt, hvad den kan, for at have et dialog og et godt samarbejde. Der er jo også den mulighed, i og ved at Grønland er en del af NATO, at indkalde til NATO's artikel 4, og så netop tage den her dialog nu, hvor Grønlands integritet bliver sat spørgsmålstegn ved. Hvor går grænsen til, før I taler om at aktivere NATO's artikel 4 og have en dialog med de andre allierede? Ja, tassa oqarnittut maannakkut nunat iligisagut tamaviisa taakkununnga attaveqarnerput sakkortusisamik ingerlapparput, NATO-mut attaveqarnerput sakkortusisamik ingerlapparput. Isumaqarpunga siusittuusoq aamma immaqa pissusissamisuunngitsoq alloriarnerit taamaattut maannakkut eqqartussallugit. Maannakkut eqqartorparput suleqatigiinni nukittooq pitsaasoq nalinginnaasorlu. Immaqalu aamma annertusisaq nunarput aallaqqaammut piareersimaffiginikuusaa taanna ingerlanneqarnissaa. Taakkulu aqqutit atorlugit maannakkut sulivugut. Men de ting, som du også siger her i dag, nu nævner du selv, at du ikke behøver at gentage dig selv, det er jo de samme ting, som Naalakkersuisut har sagt i et år nu, men det lader jo ikke til, at USA lytter, da den samme retorik nu fortsætter efter et år. Er det på tide, at Naalakkersuisut er mere aktive og mere opsøgende for at få møder med USA? Tassa taanna aallaqqaammut oqaatigisara sakkortusisamik oqaloqatigiinni toqqaannarnerusoq pilersikkumallugu maannakkut suliaqarpugut. Ilumoorpoq nunatsinninngaanniit isumaq taanna ersarinnikuuvoq aallaqqaammulli. Aamma ullumikkut tassanngaanniit allanngortoqarnikuunngilaq. Suleqatigiinni pitsaasoq, nalinginnaasoq, inuiaqatigiinni iluaqutaasinnaasoq, suleqatigiinnut iluaqutaasinnaasoq pilersikkumavarput. Oqarnittuullu matu ammajuaannarnikuuvoq. Suli ammavoq ataqqeqatigiinneq aqqutillu eqqortut atorlugit oqaloqatigiinnissatsinnut. Taannaavorlu ujartugarput. Ilumoorpoq ukioq kingulleq kingumut qiviarutsigu oqaloqatigiinni piunikuunngilaq. Aamma tusagassiorfitsigut tusakkat aallaavigalugit ingerlasorujussuunikuuvoq. Taanna qimakkusupparput. Toqqaannarnerusumik attaveqarusuppugut. Taamaaliornikkut aamma nunatut, iligiitut, nunallu iligiit tamaviisa iluaqutissaannik pitsaanerpaamik angusaqarsinnaavugut. Naalakkersuisuni taanna angorusupparput. Kassalu. Apeqqutimmi aappaa ersarluttumik akeriarakku apereqqilaassuakkit, uku aamma namminneq apeqqutigereeraluarpaat. Attaveqatigiinneq sakkortusisamik ingerlanniarlugu maanna saaffiginnissimalerpusi. Kisianni siornatigut iluatsissimanngippat maannakkut taava qanoruna iluatsinniarniarissi attaveqarfiginissaa toqqaannartumik? Tassa toqqaannartumik attaveqarusuppugut attaveqaqattaassaagut qulakkeernissaanut oqaloqatigiinneq toqqaannarnerusumik pilersinneqarnissaa. Aqquterpassuit pitsaasut pigigaluarpagut. Ungasinngitsukkut Joint Committeekkut allallu naapinnikuupput nunatsinni. Taanna pitsaasuuvoq. Aqqutit allat aamma pigaagut, diplomati aqqani. Taakkua malillugit pitsaasumik kinguneqarsinnaanngippat toqqaannaq naalakkersuisuninngaanniit attaveqassuugut. Taannalu maannakkut suliarileruttorparput. Toqqaannarnerusumik oqaloqatigiinneq qulakkeersinnaanngikkutsigu. Taava imatut ullumittut ingerlanerput, taavalu nalorninartumik inissisimanerput, taanna piujuassooq. Naalakkersuisuninngaanniit taanna qaangerusupparput. Iligiit akornanni immitsinnut atorfissaqartippugut. Aamma immitsinnut avaqqussinnaanngilagut. Taamaammat pitsaasumik suleqatigiiffigisariaqarparput. Hvad synes I om den måde, som den danske regering og Mette Frederiksen har reageret på over for USA? Altså, den danske regering har sagt det, den danske regering har sagt hele tiden, som er i tråd med det, vi har sagt hele tiden, at vi selvfølgelig skal behandle hinanden med respekt, med respekt for folkeretten og med respekt for international lovgivning. Ja. Maannakkut ingerlaannassappat Trump taanna oqaatigisartakkanik uteqattaaginnassappagut, taava qanoq iliussavisi? Naalakkersuisuninngaanniit maannakkut sakkortusiamik iliuuseqalerniarnitsinnut aamma naammagiliinermik aallaaveqarpoq. Naammaleqaaq tusagassiorfitsiup aqqutigalugu nunat allat inuiaallu allat tiguarnissaannik oqariartorneq. Taanna akuersaarsinnaanngilarput. Ataqqinninnerunngilaq, taanna qaangerusupparput. Taanna ersarittumik Naalakkersuisuni aallaqqaammulli oqariartuutiginikuuarput. Taamaammat taanna malersussuarput. Aamma suliarerusupparput. Ullumikkut pissutsillu kingulliit takutippaat nuna tamalaat akornanni isumaqatigiissut, nuna tamalaallu akornanni inatsisit, taakkua arlaatigut tunngavimminut unammillerneqartut. Tunngavigisagut ukiorparpassuarnilu suleqatigiinnitsinni aallaaviusimasut, taakkua unammillerneqartutut isikkoqarlutik. Taanna soorunami nunatsinninngaanniit akuerisinnaanngilarput. Taamaammallu aamma pitsaasumik alloriarfigalugu, toqqaannarnerusumik alloriarfigalugu suliarerusupparput. Naggataaq. Værsgo. Aaja Chemnitz har været ude og efterspørge, at der bliver lavet en beredskabsplan, både når det kommer til myndighederne, men også når det kommer for civilbefolkningen, for at befolkningen kan få noget mere ro på, hvad skulle der ske i det tilfælde, at der lige pludselig er tropper i det mest utænkelige scenarie på Grønlands jord. Hvornår kan vi se, at Naalakkersuisut eventuelt melder ud omkring en beredskabsplan? Siullertut oqaatigissavara pissusissamisoorsorinngilaq sakkutuunik maanga pisoqarnissaanut maannakkut oqalunneq. Naliliinerput tassaniinngilluinnarmat. Soorunami upalungaarsimanissami iliuuseqarnissaq taakkulu piareersimaffiginissaat tassuuna killittoqassagaluarpat taakkua qulaajaanerit allallu Naalakkersuisuninngaanniit ingerlappagut. Aamma ataavartumik ingerlattuartuuvagut. Soorunami pissutsit ukua taavalu pisut kingullertigullu oqariartuutigineqartut Naalakkersuisuninngaanniit isigut tamakkununnga tunngasunik ammarnerutilaarpaat taanna oqaatigissavara. Kisianni oqaqqissuunga uaniinngilagut unnuami nunarput tiguagaanissaanik pisoqassasoq. Naalakkersuisuni oqaloqatigiinneq aqqutigalugu pitsaasumillu suleqatigiinneq suleqatigut tamaviisa peqatigalugit pissutsit nalinginnaasunngoqqinnissaanut aqqutit eqqortut atorlugit ataqqeqatigiinnerlu angoqqinnissaanut suliarissavagut. Ullormi qujanarujorujussuaq takkussinnaagassi.